E don take 2 minutes dance azonto pass 5 o'clock. Today wey be Friday, the 14th of October, 2022. Country people, una good evening o inside this evening. Na today tori be this for Oziza 96.1 FM. Na me be Mary Young Chioma. I don carry tori come your doorstep o. This one na the headlines. Imo State Governor don chook mouth o for the matter wey concern fake news o, wey people yarn say na him talk am about Mazi Nnamdi Kanu freedom. Ebonyi State PDP don congratulate Mazi Nnamdi Kanu as Court of Appeal free him yesterday. Federal High Court wey sit down for Yola talk say na Senator Aishatu of APC be the party candidate for governorship election wey dey come. Before before American Idol finalist wey be Willie Spence don die o for the age of 23. UK Prime Minister don sack her finance minister wey be Kwese. Rivers United don land for Morocco because of the match wey dem get with Wydad Athletic Club. Country people, no forget say to join us online on everything wey we dey do, even this story now, make you go to our Facebook page at Oziza 96.1 FM. If you been dey stand o, sit down, cross your leg, make I yarn you the tori full time. The founder of this project, TJ Ehirim Foundation, aka Igirigindo Imo State o, wey be Honourable Tobechukwu Ehirim, don talk finally say him go come out o to contest for Imo State governorship election for 2023 under the Party of Labour Party. Ehirim talk say this one na wetin him wan do. Ehirim talk this one for the Labour Party office wey dey for Wetheral Road, Owerri, the state capital, yesterday. Him talk this one o, say this time around, him dey advise people make dem vote the right person. Say no matter where the person come from, wetin Nigeria need now na ogbonge person wey go help people achieve wetin dem want for obodo country. Country people, no forget say Honourable Tobechukwu J Ehirim be the person wey donate 18-seater bus to Obidati campaign movement inside Imo State. Ogbonge people for the party so show face for the meeting wey dem do that same yesterday. The Coalition of United Political Parties, CUPP, don call President Muhammadu Buhari o and his administration make dem sharp sharp free Mazi Nnamdi Kanu as appeal court give the judgment yesterday for Abuja. CUPP still thank Nigerian judiciary dem wey deliver the judgment yesterday o. The talk talk person for CUPP, wey be Ikenga Imo Ugochinyere, he talk this one yesterday o because him show face for the court that same yesterday. Him add say as appeal court don give order, make Nigerian president o do as the court talk. The Imo State governor wey be Hope Uzodinma don talk say that fake news o wey dey waka since yesterday, say no be him talk am o. My people, remember say as Court of Appeal wey dey for Abuja free Nnamdi Kanu yesterday, one press release o wey carry Imo State governor name come dey fly for social media up and down o. The statement talk say Court of Appeal no try at all o. The court no suppose free the leader of Indigenous People of Biafra now. My people, the governor of Imo State wey be Hope Uzodinma don post for his original Facebook page today o, say no be him talk that one o. Him come talk say this one na fake news. Him come talk say make media practitioners for Imo State dey careful of this kind fake news o, because him government no fit write this kind thing. All Progressive Grand Alliance, APGA, their candidate for Imo East Senatorial District, wey be Barrister Chima Anthony, don talk say any campaign wey political person dey do now suppose be on the restructuring of Nigeria, wey be obodo country. Say any person wey dey talk another thing, e no dey serious. So him talk this one for Oziza Radio yesterday inside one ogbonge program wey him chook mouth for interview. Barrister Chima Anthony add say him believe say wetin Nigeria need now na person wey go bring back the lost glory of obodo country. Him come finally talk say next year election go dey different o, say no be so e dey dey before, e go dey now. Him come talk say country people don wise finish o. Federal High Court wey sit down for Yola don talk say na All Progressive Congress candidate for Adamawa State governorship election for 2023, wey be Senator Aishatu Binani, be the original candidate for APC party for the election. So the Justice Abdulaziz Anka rule this one today, come talk say Yola no go do another fresh primary for APC, say na Senator Aishatu dem know. Him add say any other matter wey some people dey try talk for the party, say this one no concern court ruling again. All right, for our entertainment tori. Before before American Idol finalist wey be Willie Spence don die o for the age of 23. Tori people for the US dey report say Willie die after one car crash. For one social media post wey American Idol put on their Twitter account, dem say dem dey devastated about the death of Willie. Willie bin dey plan to do im first concert for London with plenty other special guests next month for November 12, 2022, before im death. Meanwhile, tributes don begin dey pour in o for Willie Spence. Luke Bryan, wey be the country music star and judge for American Idol, don pay tribute for Twitter, plus plenty others o for entertainment industry. This one na foreign tori. British Prime Minister Liz Truss don sack her finance minister today o, wey be Kwasi Kwarteng. Tori talk say dem no know why Liz Truss act like this o, but report show say Kwasi enter late from the international meeting wey him go, come still show late o for his first Downing Street news conference wey he suppose host. However, tori never talk who go replace him for the position so, but investigation show say Liz no dey take rubbish o from any person. Finally, for our sports story, Nigeria Professional Football League champions Rivers United don land for Morocco because of the CAF Champions League first round second leg clash wey dem get with Wydad Athletic Club for Morocco. For the team so, dem dey 35 players. Officials of the club follow dem enter Morocco yesterday. Dem land for Mohammed V International Airport late night. Rivers United dey for the safer side o, as dem score 2 goals against 1 for the first leg wey dem bin play. Dem go play the match for 67,000 capacity Mohammed V Stadium, Casablanca on Sunday, and the time na 7 p.m. for Nigeria time. My people, na the tori be this for today. Person wey write today tori na Chinwendu Efegade. Na me be Mary Young Chioma wey carry the tori come your doorstep. As e dey sweet, suppose dey enter body. Una good evening o.